أحمد الحاج الشهيد قدم الروح فدانا، نسأل الله تعالى. Ассаламу алайкум, марша догӀийла. Тахана в результате чрезвычайного происшествия шу машен юван аьлла хезнера тхуна, кхин талур йоцу, восстановление подлежат деш яц аьлла. Вайн мехкда Рамзан-Хьаьжас поручение елира, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный общественный фондо ахча выделить дина, шун новый машен ялийна, шу машен гӀуза а лелайойла, Дала беркате а йойла, церан Дала сагӀа а йойла, шу эзар балех дойла а хуьлда. ХӀара чрезвычайная ситуация хилла, машен яга а ягга, иштта машенах доллар нисделлера. Дела реза хила вайн мехкаден Рамзан-Хьаьжина, президент фонда йолу Эман Мисиевна, хӀара совгӀат дина, тхан бале ладоьгӀна, тахана тхоьца хӀара дерриг юха эцна, Дала сагӀа дойла шун, везан Дела, воккхун Дела.